Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, gam apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga oras yu amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat manipod ka ni pagayam asebi, nga iti agdama kat adda ijay Hong Kong. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, sebi latan ti iyawag mo kanyak. May saak a domestic helper dito'y Hong Kong. Makunak nga itakat na sayaatan ti panagbiag ko. Ngamsakbay anaragpat ko daytoy, nagdalanak iti ado arigat nga iso ti kayat ko nga ibinglay kadagiti dumdumngag. Nasapaak anaulila iti ama, kat nakiasawa manen ti inak. Nagsasaruno ti nagbalin nga anak da. Isu nga idikino na ti ikit ko, nga agnaed aklaangen kadakwada iti asawa na, tapagbasaan dak, immanugutak, tatalaga akayat ko ti makalpas iti eskwela. Rugyak nga rod ti agsalaysay, Manang. Sebi, dagiti bilin ko ken ka, ang mga numalipatam. Saan ang tibilen? Diyak malipatan? Nasaya at nukasta. Nakababain ka ni uncle mo. Diyak kayat nga da maibaga ti asawak. Saan ka ngagdanag, auntie? Aramidag amin nga imbagayo. Tapno awan ti makuna ni Uncle Erding. Wan ta nakababain mat kankwana. Laglagi pa nga iso ti pagtaudan ti pagadal mo. Basit matlaang ti matmat gadak. Iso dakdakkel matlaang ti maitulong kan ka ti asawak.
Auntie, ngam di ka agdanag, tanong matuluyak nga agabroad, ad-adanton a matulungan ka. Agyamanak mo kasta, auntie. Basta agsingsingpot ka, Sebi. Agtungpal ka iti amin nga ibagami, tapno at damot ganas mi, anangalakan ka. Uwan, auntie, ikarik, saan kayo ngagparikot kanya? Sebi, ayan na antem. Awan pa'y, uncle. Amangan ka no marabyan nga agawid. Kasta ka di. Uwan, uncle. Alang arod. Sika man lang ang timang masahe kanyak. Ala, inusog mo to ni Uncle Erding ti t-shirt na. Alan Sebi, masahiyan naktan nasakit ti bukot ko. Uncle. Alan di kagmut talang dita Sebi. Masahiyan na kon, tapno makaginawa ak. Oh, Sebi, nakariing ka pa'y matlagayam. Apay, awan eskwela mintun bigat? Auntie Belen, Jay, kuwangamin. Anya day ta, Sebi, ibagamo na anya ti kayat mo nga ibaga, tani na banugak, kayat kunti aginana. Auntie Belen, adangan Belen, bakit? Ataka ka din. Aginanakan tani. Rabi. Awan Erding, mabiitlaang. Oh, Sebi, anya ti ibagam kanyak. Ibagamon tani, agay-ayabon ni uncle mo. Ha? Awan, Auntie Belen. Awan. Talaga, Jack, malipatan tinapasamak itay pinagmasahin ni Uncle Erding. Kumporme matlatan timpang pamasahin na kanyak. Nagpastos mo. Di mon ituloy ti panggap mo nga gipulong, Sebi, ha? Ang mga nunalipata mo na da kami ti mang papaadal kan ka. Kaya't mo katiti sana makaadal, ha? Pues, no di mo kaya't ngagsardeng ka nga agadal, agulimak ka. Di mo ibagay ti oray asino ta anyama na mapasamak iti unagday ti abalay. Naawatam? Nagbutangak iti kasjay nga inaramid kanyak ti asawa ti ikit ko, manang Emmy. Iso anagan-an nadakon manipod idi. Numabalin, jak kayat ada kamilaeng ti mabati iti balay. Iso nga agaramidak iti pamuspusan, no kasjay nga adda papanan ni ikit ko. Ngem dimteng ti gundaway, akabuteng ko. Gapo iti panagabrod ni ikit ko a Belen. Anya nga iti sangit-sangitam si Kasebi. Apay nga ramamidam kanyak tigas to yung Erding. Kanagan nagdi asawang ang mabuya binabuy na.
nga. Hindi ka man. Kanya binaboy kang ibagbaga. Anya nga rin tawag mo idararamidam kanyag. Di ka man na arte si Kasebi. Laglagi pa mada kami timang papaadal kan ka. Da kami timang bibiyak kan ka. Kaya't asawan day ta, na nyaman ti aramidin mi kan ka, mabalin. Sana nga ayop. Tapno tratuan da kiti kastoy. Tawag angkal. Tawag. Nagadulakat nga momon. Basta jak kaya tamamuan ti ora asino da ito ang mapaspasamak ito unag ti balay ko. Nang runa ka na ti mabilin. Di mo lang ang gamdan dagi pulong. Tatalaga madaksan ka kanyak, Sebe. Tandaan am dayta. May mayat pa iti kastoy. Sumurot ak kadagiti warkadak. Kat makijam-jami nga kadakwada. Total, awan matlangan ti servi ti biyag ko. Kapo iti ayop nga asawa ti ikit ko. Ayop ni Uncle Erding. Awan umasping iti kinaayop na. Iparupa na din nga iso dati mang papaadal kanyak. Iso maaramid na ti amin na kayat na. Kita man ita. Noon niya ti aramidan na. No pagbarkadak tit itad nga allowance ko. Kita man noon niya ti aramidan da. No maamuan da adya kung sumsumrag. Isudamat lang ti makagapo. Nung apay kastuyak kita. Basol day tiyay ng Uncle Erding. Sige, kakadwa. Pag-inom tayo, kiti. Ag-jamming tayo. Di kay madanagan. Tato ti kwartak. Siyak ti aggastos. Madingar aramida kanti Belen. Anya nga awan. Hoy, Sebi. Imbaga kanyak ni Uncle mo nga Erding amasansan ka no amarabyan ka nga agawid. Adda ka no ba'y guntaway asaan ka nga agawid. Adda nga min gundaway ang maturog kami ni ti balay ti kagrupo mi. Nagaramid kami ti project mi anti. Sanda ko na pagawidan no kwa. Tadelikado no rabiyo na yan. Saan nakasta ti imbaga kanyak ni Uncle mo nga Erding. Ha? Agpapaaram ka kano, isa masansan amarabyan ka. Kan saan ka nga gawin? Saan mo ta, auntie? Saan nga agpaiso day ta? Ay, di ka naglibak si Kasebi. Di mo pagpalinan nga ulpod ni Uncle mo. Auntie? Diyak magustuhan dagiti madamdamag kong aramidem si Kasebi. Iso nga agpalpaliw ka. No di mo kaya tiag sardeng agadan. Ti ayop nga asawa ti ikit ko. Kumporme lagayam ti bagbagana ka ni Auntie Belen. Ayop. No amula ko man ni Auntie Belen. No anya ti aramidan kanyak ti ayop nga asawa na. No amuna la ko ma. Agyaman na kiti kanayan nakadam no masapul ko ti pagkamangan. Agyaman na kiti panangan ang dingay mo kanyak na malmaldayak.
Saan ka nga gyaman, Sebi? Gaputayon ka rin kung itibagik, nga andingayan ka. Ha? Kalpasan nga impod nung kanyak ti amin na pagdaldalanam. Saan arumbang abaybayan ka? Anya ti, kaya't maasawan, Ray. Kas itinako namon kanyak iti kalabas. Tao ka. Rumbang lang nga matrato ka kas tao. Saan ka takas ayop? Ray, Kasken ka. Awan mo ti inlibak ko, Sebi. Amom ti pakasaritaak. Amom ti kinataok. Amom no asinoak. Awan ti inlibak ko kan ka. Panawunan tapno mayaon ka itilim na dama gayong-gayong. Katsyak ti mangyaon kan ka, Sebi. Masapol nga aggibusan ti kinademonyo ti asawa ti ikit mo. Katarumbang nga aggibus itan. anya ti kaya't maasawan, Ray. Saan ka maawatan? Ay ayatan ka, Sebi. Sumurot kan kanyak. Agtaraytan. Agdanatan. Panawam ti ayop nga asawa ti ikit mo. Sumurot kan kanyak. Agtaraytan, Sebi. Agtawanak iti 19, idinamamok ni Ray, manang Emmy. Iso tinang salbar kanyak manipod iti buaya nga asawa ti ikit ko. Ingkab balaynak, iso tinang bukal iti kinataok. Gapukan kwa na, napadasak tinagayat kan maayat. Insuro nak nga agbyag, wano tumakder iti bukod ko asaka. Nang runa kat jakmot tenalpas ti adal ko, tanagrebelde akat nga rudan. Tilaang ayan ti adat na, pamilyado ni Ray, ngamjakon ingkan kano dayta, tati importante laangan idi kanyak, kat matrato ak kas tao. Nadanon ko titawan ko a 23, ada kami latak ni Ray, aging gaan nagabrod kami, tatinulungan nak ni Ray. Kat nang rugimatan ang matulungak ti pamilya dita Pilipinas. Awan samat ti mapatbati iti sweldom, Sebi. Ipatpatulod mon samat amin iti Pilipinas. Amo mat nga iso dati makagapo. No apay akayat ko tiyag salukag dito abroad, Ray. Amin dagitar aramidak para iti pamilya. Sebi, masapol nga agibati ka mat iti parakan ka, ah. Saan mo nga ipauit amin kadakwada? Di kagdanag, Ray. Aramidak matay takat. Adala tamat ibat-batik para iti bagik. Rumbang laeng. Si katagrigrigat dito abroad. Rumbang la pag numaramat anyaman na nagrigatam. Oh, apay nga agisam ka nga eh. Gaputa maragsakan na, Ray. Talaga mariknak ti kinapatag ko kan ka. Sebi. Sikatin ang bukal iti kinataok. No saan agapukan ka. Jakon amo no anya tinagbanagak. Isodakkel ti panagyaman ko kan ka, Ray. Kat ipatpatag kamat unay-unay. Itay pesap sa pula ka. Rimor nga ta? No rimor ni Ray. Awan ko mamat dito. Kaili pa mata na makita.
Ay ayatin ka. Isunsamot di makisarsarita iti cellphone di talikod ti divider. Sana pali. Tagkita tayo itong day off ko. Mabantay di sa di naman na kaya't mapapanan, ha? Iso pa iso. Tiyak magustuhan ti panag-arasaas na makisasaw Di ka iti mag- cellphone. Payman. Sika ka na yung datay di panunod ko. Ngamin, talagang ay ayatin ka. Iyag mo day ta! Sebi, isublim dito No cellphone ko. asino ka man. Piliyam ti pakisayutam. Sebi, apay nga imparak mo matin di cellphone ko. Dayta ti rumbang iti dayta cellphone mo, Ray. Tapno maputod mo tanti komunikasyon nyo. No asino man dayjay ang babae. Nakay patulod ako, nanang. Ingkay ton irwar iti bangko ti impatulod ko. Tapno da paggastos yo. Agyaman na kanak ko. Masapol nga min dagiti adde. Amok day tananang. Jay bagbagak iti kabsat ko. Pakidagdag yun, nanang. Tapno makaumay mo ton dito ikat makatrabaho. Ay, talaga nga interesado mo ti kapsat mo nga ag-abroad, anak ko. Ipagpagnana dagiti papeles na. Nasayat no kasta, nanang. Alang nga Ruden. Baliwak tumanan ti umawag. Bye. No makaumay ton dito iti kabsat ko. At danton katulungak amang pasaya at iti biyag mi iti Pilipinas. Sa anak ton amarigatan unay. Apay nga tangawan pa ni Ray. Sa di naman nga tanti na panan na. Ni, ada nagsardang alugan iti batog ti dagusmi. Kita man no sino. Ni Ray, kat nakalala ilo da iti babae akadwana. Kanayon laeng nga nakastoy. Makapauman. Masapul ang mga dengak itan. Imbagak matin kan ka, Sebi. Gayim ko lang di babayan ang itulod kanyak dito pag nanang-idanta. Sana po no ti atap mo nga da relasyon mi. Sa anak ama agray. Pudno sa anak anakalpas iti adal ko. Ngam sa anak anang amok ti kaipapanan tinakitak. Sebi, Kanayon lata nakastoy. Sipod na duktalak nga da sa bali aka relasyon mo. Nagsasarunon dagiti na duktalak a babae ako nektado kan ka. Nauma akon, Ray. anya ti kaya't masawan. Aklo na kadakkel ti utang ko na imbaganakam kan ka. Gaputa si ka tinanganlangon kanyak. Idiin mamagnak ti asawa ti ikit ko. Inayat kay tinaksin ti kanda ti pamilya mo. In lugar ko ti bagik. Tapnawan ti skandalo ang mapasamak. Ngam na umakon, Ray. Napanog ako. Sebi, saan kumamot akasta Di mo kumasayangan tinabayag a panahon na panagdun nata. Pangaasim. Kasi tinakon-akon. Nauma akon. Nabanog akon. Makisina akon kan ka. Si papalubos ak nga agsublikan ni di pamilyam. Ngam no di mo kayat. Kat makirelasyon ka na tayo ti sabali. Makamukan, Ray. Basta agsinatan.
Nasakit mo't para kanyak, tinagbalin a desisyon ko itiday di akanito, manang Emmy. Ngam talaga na uma akon iti sitwasyon mi ken ni Ray, nga awan laket aga pa kami, gapo iti sabali a babae. Kalpasan na, ag kinaawatan kamin tumanan. Makapauma, iso nga idinagdesisyonak, tinakderakon. Impamaysak ti nagtrabaho tapno agtultuloy a matulungak ti pamilyak. Aging gaan na alak mo ten iti balasiw taaw ti maysa kabsat ko. Nalabit a nasumbatan mo ten ti kanayon nga ikararag ko. Gapo ta naamamok ni Daryl. Ti lalaki a nangaklon kanyak asipupuso. Iti laksid nga impudnok kankwa na ti amin a nagdalanak iti biyag. Kang runaan iti amin, baro ni Daryl. Idi taon 2019, nagawid kami, kat nagsarita dagiti dadakkel ni Daryl ken ti pamilya para iti panagsimpamin. Isu na laeng tanaitantan, gapo iti pandemya na pasamak, idi napalabas atawan. No pay kasta, saan kami nga agap apura? Taamumi adumteng laktati umno agundaway para kada kami adwa. Mamati ka man wenno saan, napakawan kon ti asawa ti ikit ko anang idadanas kanyak. Napakawan ko moten ni Ray ang nakarelasyon ko itinaunday a panawan. Kat para kadagiti dumdumngag akas kanyak, a makapaspasar iti nagpayduma akarit iti biyag, daytoy timakunak. Saan tayo asumuko, nga uray anyapay akita ti parikot ti dumteng kada tayo. Kanayon tayo kumaapanunutan, nga amin aparikot, kat adda solusyon na. Nang runa kat sigurado nga amu ti apo, no anya ti adda iti kaunggan tayo. To'y pagayam mo, Sebi. Pagayam a Sebi, agyaman unay kan ka iti panangibinglay mo iti pakasaritaam. Napnuan pan nakigasang gasat, ken pudno a makapaladingit dagiti naglabasam pagayam ko. Ngam pakaragsakak tinaudi apaset ti padas mo, gapo ta inapit mo tinaimbag agasat akatukad ti ado arigat ken saam a pinasar mo. Ti panakiwin naswas mo ken ni Ray ket indikasyon at talaga nakasaganakan ang mga barwanan. Iso na paraburan kamet iti sabali nga ayat. Ama ko na at talagan akukwam. Gaputa at dagaya man nagtulagan dagiti dadakkel na ken ti pamilyang. Sapay lakumata mataginayonan ti kinaragsak mo ken ti buklem to a pamilyang. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag.